Somo iliyopita tuliongea kuhusu kukata, kushona, yote tuisha wafahamisha, na tutaenda kuona kukata. Kuna aina nyingi za kukata, na tutaenda zungumzia aina mbili ya kukata. Kuna kukata ya kutumia patron na kukata bila patron. Kukata kutumia patron inafanyika kwa kutumia karatasi iliyochorwa na kuchongwa kulingana na umbo na mtindo na kimo na cha nguo, ikichorwa kwenye karatasi na kuichapa au kuidekalke kwenye kitambaa. Hii ndio kukata kwa kutumia patron. Acha tuone patron kidogo ni nini, juu wa mingi wanafikiri patron ni ule boss. Ule boss juu inaandikwa mlugha ya Kifaransa. Ule boss ndio anaonekana ndio patron. Hapana, hii ni patron ya nguo au ni iko, hii ni patron. Ukiona hii ni patron, inachorwa na kukata na kuchongwa kulingana na umbo ya kile kitu kenye unataka kufanya au unataka kudekalke. Hii inatusaidia kutia kwenye nguo na tunachora dessin ya hivi hivi ya kufanana. Hii ndio patron, sio ule boss mwenyewe unaonaka kule anapita na gari yake. Hapana, patron ni hubu mabitu kwa hivi kama aka. Hii nayo ni patron. Hii nayo ni patron. Ziko nyingi tu, ni aina selo ile dessin yenye unapenda kuchora. Ndio banatuambia kwamba kukata nayo iko hivyo ya kutumia patron, iko hivyo. Unakamata ukitashona kwa mfano gilet, unafanya umbo gisi gilet na kuwaka, unachora kukaratasi. Wewe utaenda bandika tu pale kunguo yako. Sasa pale kumeza unaisha tia nguo na unabandika pale, unachora sasa ile umbo ya ile nguo na unapata ile forme yenye uko unatafuta. Na kuko kukata yenye haina patron. Hiyo kukata yenye na patron ndio unakata moja kwa moja kwenye kitambala. Ile nguo yako unakata moja kwa moja, maana utabuni pale unachora hii iko hivi. Vyote tutaviona sasa tunaingia kwenye meza pale. Na hautakata hauna vitendea kazi. Hautakata hauna vitendea kazi, juu ukate inaomba ukuwe na vitu vya kazi vile vitakusaidia kukata hapo. Juu upime mtu, tulisema kule kupima mtu inaomba ukuwe na kitu cha kupima amo. Tunaita metre riba au tunaita futikamba mkiswahili. Metre riba ni hii hapa. Hizi zote ni metre riba au futikamba. Hii inatusaidia kwa kusudi ya kupima mtu. Unampima mtu, tulisema kwamba somo ya kupima mtu itakuja baadaye. Inatusaidia kupima mtu hii, na unapata ile vipimo yake sahihi. Pale utakuwa na shona nguo yako, hauna matatizo ya kujua kwamba huyu sikupata vipimo niko navyo. Juu kuna kupima mtu, utaweza mpima na macho, unaangalia tu unajua
huyu kifua ni cha hivi na ni cha hivi, na utashona nguo vizuri tu na inamwenea. Lakini ya mzuri zaidi ni kupima mtu juu na koko na usahihi wa ile vipimo vyake na urefu na kila kitu. Tuna chaki tunazo hapa. Hii ni chaki na zingine ziko pale. Tuna chaki kabisa. Hizi chaki, nipe chaki moja pale. Baraka. Si chaki zile pale. Hii ni chaki. Hii chaki imeumbwa kwa ajili ya kufundisha wanafunzi shuleni, lakini sisi tunaitumikisha hapa. Huko chaki zenye ziko destine kubatayere tu ziko, lakini unaona hii nchi yetu kidogo ziko parefu, ndio maana tunatumikisha hizi ziko karibu. Hii chaki kazi yake kuchora nguo, unafanya dessin au taswira ya ile kitu kenyoko napenda kukata, kama ni chemise, kama ni pantalo, kama ni kikwe, ni blouse au jeep. Hii chaki inakusaidia kwa hiyo kazi. Vivyo hivyo tulisema shindano. Njoo hii ni shindano ya mashini. Nilisema kuko na shindano ya mkono, ni hii hapa. Hii ni shindano ya mkono. Nilisema zinazidiana selo makazi yenye iko inafanya. Vivyo hivyo tuna vitambaa vya kukata. Juu hautakata kenye hauna. Hii ni manguo zenye tuko tunakata hapa, tunashona. Kisha hiyo yote tunapashwa kuwa tuko na late. Tuko na late nayo iko hapa. Waingereza wanaita rula. Hii nayo hapa kwetu iko na kazi. Ina kazi ya kutusaidia kunyoosha ile mistari yetu juu isikuwe inapengama. Kuna pasi inatusaidia nayo kugoma nguo zetu, kunyoosha nguo. Tuna mkasi. Hii ni mkasi au sizo. Hizi zote ni mikasi tunazo hapa. Hii mkasi moya unaona iko na meno hapa, inakata nguo mzigzag. Vifaa ni vingi katika ushonaji. Tukianza kuvitaja hapa, tunataja vile ambavyo viko muhimu sana kwa ajili ya hii kazi. Hata hii ni pasi ya mbao. Hii nayo inatusaidia ukipitisha pasi hii ya umeme au ya moto, kuna vile unapitisha na hii inakusaidia kulalisha. Hii inaitwa Janete, ndio jina lake.